Selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita ngarap kita meruan gerai lalu betemu baru enggau aku kali tu Pastor Chan Tin Loy dalam program Begulai Belajar dalam pelajar ketiga kitai. Nyadi enda berasai kitai nyu nyingkang dalam bulan tujuh lalu kena kitai ngepunka pelajar kitai kali tu arap kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga iri ke ngena Roh Kudus nuan Tuhan lalu berekatka pelajar kami. Awakka nyadika berekat ngagai semua bala peninga enggau semua kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Amin. Nyadi bala peninga, aku enda kediri ba studio kali tu. Bisi Pastor Andrew. Terima kasih Pastor. Sama-sama. Okey nyadi topik kali tu iya baka minggu dua minggu ke lalu lebuh kitai meda laban kali tu kuarter tu bala peninga kitai fokus ngagai bup pemansut. Lalu Dua topik ke pun suba ngenangka baka ni Moses nya ada lalu nama cabaran dalam pengidup Moses lalu kali tu dia kitai meda udah iya mansang besai udah iya nemu mayuh utai dia udah iya dikangau Tuhan dalam minggu ke udah kitai ninga Moses dikangau Tuhan ba api dia api bisi ba babas enda mukai-mukai tu bisi Tuhan ba dia dalam babas nya tadi dilemang ke ulih api. Nyadi kali tu kitai meda Dia pejalai Moses udah dikangau Tuhan, dia pejalai iya belabuh enggau pemar tauka rough road ke meda. Ti nya utai ke mar utai ke pedis. Nyadi di dalam pelajar kitai kali tu kitai meda iya nya Moses enggau kangau Tuhan ke ngasuh iya nguluka orang Israel pansut ari menua Ejip tauka nguluka nembiak Allah Taala. Iya nya kangau ke pemadu terang ari Tuhan. Tu meh kangau ke nyengkaum kereja ajih ke alai Tuhan empu bisi bejaku terus ngagai Moses lalu madah ngagai iya utai ke dasuh Tuhan kereja Moses nengah saup Aaron enggau bala pengiring ke bukai. Bah. Enti Tuhan ngangau, kati amai pedis kini kangau ke diasuh Tuhan tauka pengawa ke diasuh Tuhan kereja? Nya sekeda tanya deka dipejurai kitai lagi lalu Pastor Andrew ditu nulung kitai nyadi panel sehari tu. Aku deka ngepun enggau ayat dalam bup Pemansut bagi lima ayat satu enggau dua ngenang munyi tu. Udah nya, Moses seduai Aron lalu mansang ngagai raja menua Ejip. Ku seduai iya bejaku, Tuhan Allah Taala ke disemah orang Israel, lepaska nembiak Aku! Ngambika sida ulih begawai di menua puang, kena sida ngemesaika Aku. Raja nya lalu nanya, Sapa ke dikumbai Tuhan? Lalu nama kebuah aku enda tau enda mendingka Iya lalu ngelepaska orang Israel? Aku enda nemu Tuhan, lalu aku enggai ngelepaska orang Israel. Nyadi ba dia kitai ngenangka siti cabaran ti kitai meda pengidup kitai diatu dia ba siti tingkat ke tinggi amai meh nya endur siku orang ke udah dikemesai ba perintah Ejip tauka ba perintah Mesir, dia enda mukai-mukai iya lalu angkat ngelaban perintah nya baru. Nya kebuah kitai meda pejalai pengidup Moses berengkah ari umur 40 ngagai umur 80 siti pejalai ke chukup mar. Nyadi ba pejalai tu tadi dia pun pengawa chukup mar ungkup iya. Udah tentu mayuh pelajar lebuh betunga enggau raja, lebuh dikangau Tuhan. Nyadi ku deka ngepun enggau siti soalan munyi tu pasal Andrew neh. Dalam bup Pemansut ti kitai meda tadi, Raja Pharaoh, Pemansut bagi lima ayat 10, Raja nya lalu nanya, Sapa ke dikumbai Tuhan? Lalu nama kebuah aku enda tau enda mendingka Iya lalu ngelepaska orang Israel? Aku enda nemu Tuhan, lalu aku enggai ngelepaska orang Israel. Nyadi ba dia pasal iya madah Pharaoh Menua Ejip tauka raja menua Ejip nya tadi ngaku diri enda ngelala Tuhan, lalu iya nanya nama kebuah iya patut mendingka Tuhan. Baka ni kitai ulih betunga enggau situasi ke baka tu? Enti nyadi ba kitai, lebuh orang ti enda ngelala Tuhan bejaku munyi Pharaoh nya tadi. Mungkin pastor bisi pengalaman kini tau dikunsi ngambika meri penemu ngagai bala peninga kitai pastor. Nyadi lebuh maya Moses berandau tauka bejaku enggau raja Ejip, Raja Pharaoh. Lalu lepaska bala nembiak aku, nembiak Israel ari menua nuan. Nyadi raja nya madah, Sapa ke nyuruh aku? Moses lalu madah, Nya Allah Taala, Tuhan iya ke nyuruh nya. Iya ke ngelepas. Nyadi raja Pharaoh tu tadi enda nemu, enda ngelala. Tauka sengaja enda nemu bisi Petara iya ke di atas dedin iya nya ke nyuruh iya ngelepaska orang Israel. Taja pen pia Raja Pharaoh laban iya tadi bedau tentu menuku ngelala Petara iya ke disembah bala umat Israel tu taja pen umat Israel tu udah lama udah dia. Tang agi mega iya sengaja enda nemu. Reti nya iya ngasaika diri empu iya meh nyadika Petara sida iya. Nadai orang bukai. Nyadi iya temegah ati laban ba menua Ejip nya tak nadai siku nyadi raja. Semua orang ke dia iya nya orang ke nyadi kuli magang. Nyadi Raja Pharaoh tu tadi ngemesaika diri empu aku tu meh nyadi raja. Iya enggai nemu lebih dalam agi pasal Petara iya ke disembah bala sida Moses nya enggau orang Israel. Lalu dia iya nutup, Aku enda ngelala Petara kita, enda aku ngelepaska. Lalu nya dulu pastor. Ok terima kasih pastor tang ti kitai meda pengidup kitai tempoh kemaya hari tu pastor neh. Bila enti situasi ke sama endur orang madah aku nadai mengelala Tuhan. Baka ni endur kitai ulih betunga enggau sida nya neh pasal enti baka Moses iya lalu madah Tuhan ku iya. Iya lalu ngeraska diri Tuhan ke madah baka nya. Tuhan ke ngasuh aku madah ngagai nuan. Baka ni endur mungkin pengalaman kini utai ke ulih dikunsi nuan pastor ngambika ulih Nyaup bala peninga kitai senentang nya. Kadang kitai madah ngagai orang Tuhan meh ti nyuruh aku madah ngagai nuan. Nyadi taja pen pia ari utai ke dipeda kitai ulih ke kitai ngelansa iya nya nyeritaka pasal kuasa Tuhan iya ke selalu ngelepaska kitai. Iya nya Petara iya ke penengkebang kitai. Lalu Petara iya ke selalu ngelindung kitai. Nyadi ari nya tau ga kitai ngemansut lalu madahka Tuhan iya ke penengkebang tu meh iya ke mai kitai mansut. Terima kasih pastor senentang nya. Nyau manah mai lebuh ne madahka pasal penengkebang. Aku pechaya lebuh Moses becherita ngagai orang mayuh lebih ngagai Raja Pharaoh. Bisi mega iya nyebut pasal penengkebang, pasal Allah Taala ke nempa semua utai. Nyadi enda ngetu neka nya lebuh kitai meda lebuh Pharaoh tauka iya betunga enggau Pharaoh, dia iya lalu disebut Tuhan. Tuhan madah ngi iya, Aku meh Tuhan Allah Taala. Okay. Nyadi kitai meda ditu, peratika jaku Tuhan ke berulang kali ngena leka jaku aku ke. I. Nyadi iya madah, Aku ti Tuhan, Allah Taala kita. Aku udah ngereja tu, Aku udah ngereja nya ke kita. Nya alai kita tau arapka Aku mega ngereja utai ke udah disemayaka Aku ngagai kita. Nyadi ba penemu nuan pastor, nama reti jaku ke disebut Tuhan, Aku ti Tuhan ke madah ngereja tu enggau ngereja nya lebuh maya Moses suba, lalu kati empas leka jaku nya ngagai kitai kemaya hari tu pastor. Laban Tuhan madah madah ngagai Moses, Aku ke ngereja tu. Aku ke ngaga dunya. Udah nya, iya madah, Aku ke udah ngaga semaya enggau aki ini kita Abraham, Aku udah ngaga semaya enggau aki ini kita Isak, Aku udah ngaga semaya enggau aki ini kita Jakob. Lalu diatu, Aku mega Tuhan ke bisi enggau kita. Aku mega Tuhan ke mendingka sebana kita. Nama penemu ne senentang lebuh Tuhan madah, Aku Tuhan ke. Aku tu ke suba baka nya enggau begitu ke. Nyadi jaku aku tu tadi iya ke madah aku tu meh Tuhan. Reti nya iya netapka Tuhan nya meh iya ke selalu nulung sida. Aku tu meh aku. Aku ke selalu nulung kita. Nyadi ari nya lebuh maya kitai ngira bala sida Moses suba Tuhan bejaku meh aku ke nulung kita, aku ke enggau kita. Nyadi ke ambi kitai ke diatu pia mega kitai ulih ngambi nya sigi amai-amai Tuhan meh. Iya ke bisi enggau kitai, iya ke bisi nulung kitai, iya ke bisi merekatka kitai, iya ke bisi nyendiaka utai. Nya alai Leka jaku aku tu meh Tuhan, reti nya nadai orang bukai pastor. Sigi aku tu meh kenu ku Tuhan madah ngagai sida Israel. Enti iya diambi ngagai kitai ke jeman ke diatu, kitai mega ulih meda amat meh Tuhan nya tadi bejaku berandau enggau Moses, aku tu meh Tuhan. Agi mega leka jaku nya tadi agi ulih diambi nuan enggau aku ke diatu. Iya ke arap pechaya ke Tuhan iya ke penengkebang lalu ku iya aku tu meh Tuhan. Aku meh Tuhan iya ke selalu enggau nuan. Reti nya kitai disuruh Tuhan iya nya bendar-bendar iya nya arap ke Tuhan Allah Taala. Ke terima kasih mayuh pasal senentang nya. Dia munyi ku orang tadi kena ngesah, kena madah utai nya sigi amai. Dia nya Tuhan ke sama munyi ku orang madah tadi Tuhan ke sama ke udah ngiring suba nya mega Tuhan ke sama ngiring sida diatu. Lalu pechaya pengidup kitai diatu empas leka jaku nya besai endar. Nya mega Tuhan ke nadai kala berubah munyi ku dia tadi pasal nadai kala berubah ari timpuh penengkebang ngagai timpuh Abraham ngagai timpuh Isak, Jacob ngagai timpuh orang Israel pansut ari menua Ejip, lalu ba timpuh Moses suba, ari timpuh sebedau iya ada ngagai iya ada nyentuk Tuhan milih iya. Nyadi, utai nya enda mudah ungkup Moses pasal munyi ke topik utama kitai tadi. Kena berengkah tauka kena pun iya ke belabuh enggau utai ke mar bendar, ukai nya siti ti ke mudah. Endur iya ukai ada ba timpuh endur Tuhan nya tadi uhh. Besemaya enggau Abraham, besemaya enggau Jakob, besemaya enggau Isak. Lebuh Tuhan besemaya enggau keterubah bansa Israel suba, Iya nadai dia. Nya kebuah ti nya disebut mar amai endur iya nerangka sapa Allah Taala. Nyadi, enda mukai-mukai, lebuh orang Israel nya tadi dipadahka, Aram kitai pansut ke iya, aram kitai nitihka Tuhan amai-amai. Dia orang Israel nya tadi dipadahka, Kini bejalai, enda nemu kini bejalai. Ngujungka sida pen lalu madah, Enggai kami nitih nuan, kami dah pedis lalu nuan ngasuh kami pedis agi. Nya kebuah siti tauka subtopik ditu madahka mulut ke enda disunat tepeneka sida bejaku, tepeneka sida iya madahka utai ke ngasuh uhh nama nya Moses nyunda liat ati. Tang pengujung iya Tuhan bejaku dalam Bup Pemansut 6 ayat 7, Aku deka ngaga kita nyadi nembiak Aku, Aku deka nyadi Allah Taala kita. Bekeni pemerinsa, tanya tu pasal bekeni pemerinsa tauka penusah ke ditapi orang Israel nyentukka sida nyau mutap ngagai Tuhan tau bendar nyadika pelajar kitai diatu pasal sida mutap tang ba pengujung iya Tuhan tetap ngaga penyimpul, Aku ka kita nyadi nembiak Aku. Aku ka ngintu kita, aku ka ngibun kita, aku ka nebus kita, aku ka mai kita pasal. Nama reti pemerinsa ke nyadi nya tadi nyadika pelajar ngagai kitai diatu pasal. Au pemerinsa tauka pemedis iya ke ditapi orang Israel nya sampai ke sida nyau mutap dalam pejalai sida iya nadai jalai bukai. Sigi jalai nya mah ke ditapi sida ba menua puang. Pedis enggau tusah enggau gaga lantang ati. Tuhan besemaya enggau sida aku sigi ngiring kita. Taja pen pia nyau mutap ga sida ida. Agi ga sida mutap nganu Moses nganu Tuhan Allah Taala. Tang taja pen pia Tuhan enggau leka jaku iya ke nangkan ka sida nama kebuah iya mai sida iya pansut ari menua Ejip. Siti utai ke dipeda Kitai enti tadi ayat eh ke udah dibacha nuan pastor. Ku iya aku deka ngaga kita nyadi nembiak aku. Lalu aku deka nyadi Allah Taala. Ai nya kebuah sida nya tadi pansut. Laban Tuhan Allah Taala deka ngambi sida nyadi anembiak iya. Lalu kitai mega ngambi Tuhan nyadika Allah Taala kitai. Nyadi ungkup kitai ke diatu mega lebuh maya kitai ningaka ayat tu agi mengkang mega. Dalam pejalai pengidup pengarap kitai ukai nya senang pastor. Taja pen Tuhan nya tadi bisi ngangauka bala sida Moses agi meh sida bejalai nengah penusah enggau pengelantang. Tang Tuhan madah aku mengkang enggau kita. Aku mai kita ngiring kita, aku milih kita, iya nya ngambika aku deka ngaga kita, nempa kita, ku iya. Ngaga, nempa kita. Mayuh utai ke tau digaga kita dia meh. Nempa kita ngambika kita ulih nyadi nembiak aku. Kitai ke diatu pen baka nya. Tuhan ngangauka nuan lalu kitai bejalai lalu nitihka jalai Tuhan dalam pengawa kitai. Lalu ngambika kitai enda mutap taja kadang-kadang bisi gati nuan nya tadi mutap nyalahka Tuhan. Tang taja pen pia ingatka Tuhan endang sigi bisi dia lalu kebuah penusah enggau pemedis nya tadi bisi laban nya kena Tuhan nyepuh kitai, ngambuh kitai. Enti kelia enti kitai ngaga duku sigi Pedis ba duku nya besi nya dipalu kitai, ditunu kitai. Nama kebuah? Laban kitai deka ngaga duku nya parang nya enggau tajam, enggau manah. Pia mega kitai dalam pengidup kitai nyadi Kristian. Tuhan nempa kitai. Ngaga nuan enggau aku ngambika aku enggau nuan ulih nyadi nembiak Tuhan iya ke manah. Laban kitai udah digaga ditempa iya manah meh nuan enggau aku nyadi anak raja surga. Amen. Terima kasih mayuh pasal senentang nya. Besai lah point ke dipeda kitai dia lebuh agi pemerinsa, penusah datai. Orang Israel tadi enggau naka ulih surut tang ti kitai meda pun ke Moses nya ukai mudah. Munyi ko randau kitai ari pun. Ukai semina raja enda mending ke iya, tambah ga orang Israel nya empu munyi ke ayat nya tadi. Tang Tuhan nya munyi ko kitai ngena jaku laut luar biasa. Nyau nadai lah di sidi penalam pengerindu Tuhan. Nyentuk ke madah munyi ketua tadi. Aku ka ngaga kita nyadi nembiak aku ke. Aku ka ngintu kita tu ku iya. Ngelaban meh orang nya. Tang tetap diintu. Nya ti kita meda cabaran Moses. Ukai semina betunga enggau raja. Tang lebuh betunga enggau orang Israel pen sida enggai. Tang pengujung kita meda dia dia Tuhan tetap ibuh. Bah bedau naka nya cabaran ke besai agi Pharaoh enggai mending ke iya. Pharaoh enggai ninga jaku iya. Nyentukka Tuhan madah dalam Pemansut bagi 71, Aku deka ngaga nuan nama, nyadi baka Allah Taala di mua raja. Lalu menyadi nuan Aron deka bejaku ngagai iya nyadi nabi nuan ke. Nya kiraka nyudah datai ba tahap ke geram nya tadi endur Moses pun madah, Nadai aku tu ulih Tuhan ke iya. Nadai orang ka mendingka aku. Tang pengujung Tuhan madah, Aku ngaga nuan nyadi Allah Taala ke. Nyadi situasi baka tu pasal kadang-kadang bisi tu nyadi ba gerija kitai, bisi tu nyadi ba kadang-kadang ba orang ke dalam ngereja pengawa Tuhan. Kadang-kadang dasuh nyentuk iya madah enda aku ulih amai-amai enggai ku. Laban iya dah nemu pemedis nya. Iya dah nemu utai ke mar nyadi dia. Iya sigi nemu raja nya sigi enggai mending ke iya. Orang sigi enggai mending ke iya. Iya sigi ngasaika diri empu enda ulih ngereja nya. Tang ke bendar, iya lupa Tuhan nya bisi enggau iya. Bah, ti kitai meda situasi begitu pastor, bekeni endur kitai ulih meda utai nya ari segi positif. Awakka kitai ulih meda Tuhan nya sigi amai bejalai enggau kitai. Tuhan nya sigi enggau kitai baka Tuhan enggau Moses. Laban Tuhan madah, Awakka nuan baka Allah Taala, menyadi nuan Aaron baka nabi. Laban Tuhan ka amai mandang Tuhan nya sigi enggau iya. Nama penemu nuan senentang nya, Pastor? Endi kitai tu tadi baka Moses, pelaba ka aku semua kitai sigi nulak, Pastor. Laban nuan ukai ngiring orang siku dua, nyu ribu orang ke diring nuan. Pedis nya. Nyadi taja pen pia, Tuhan udah meri leka jaku ngagai Moses. Ku iya, Nuan nyadi Allah Taala. Ngambika menyadi nuan ti bejaku nyadi perantaran. Lebuh maya Tuhan ngaga posisyen nya neh, ngengkah posisyen nya laban iya enggai neh. Oh nuan meh nyadi Allah Taala ku iya dalam ayat ke udah dibacha nuan nya tadi. Tentu nya tadi ngangkatka semengat Moses baru pastor. Laban leka jaku nya tadi ah tau meh. Enti baka nya, posisyen Moses nya tadi udah didengkah sama nyadi nuan nyadi Allah Taala iya, nyadi ngambika Aaron nya tadi nyadika nabi neh. Nyadi lantang ati iya. Enti kitai meda approach tauka leka jaku Tuhan ngagai Moses nyu berapa kali nulak. Pelaba aku nuan nyuka meh laban Tuhan nyu meransang nuan pastor. Enti kitai dalam gerija pen baka nya. Enti orang ti anggota gerija kitai nya tadi madah deh empu enggai laban mayuh utai ke disadang ke iya nya, nya kebuah iya enggai. Tang enti nuan meri authority ngagai iya neh nuan meh. Ngaga tu ungkup kitai. Enti pelaba ke aku enti kitai tadi enggau leka jaku iya ke positif meransang orang nya enti pelaba ke aku nyuangkat semengat iya tu nya pastor. Orang ke enggai nyuka meh laban nuan sebagai ketuai dalam gerija nya tadi meransang. Ukai nganu tang meransang sida ngambika sida nya tadi bisi bagi. Dalam meri leka jaku ngagai orang bukai. Dipelebaka aku ulih ga ngiring taja pen enda mayuh dalam kereja tang enti kitai sebagai ketuai nya tadi meri peransang ngagai. Sapa-sapa iya ke dipadu ke kitai sida iya tentu nya mai peransang iya ke manah ungkup sida iya. Dipelaba ka aku taja pen penusah pemar nya tadi bisi ditapi kitai dalam gerija tang ingat ke Tuhan madah aku deka ngaga kita ngambuh kita nyadi nembiak aku. Terima kasih mayuh pastor. Nyu rindu aku ninga penerang ke diberi nuan tadi lebuh senentang cabaran pemar ke nyadi ba pun iya. Lebuh maya Tuhan ngangauka Moses, ngasuh Moses, ujung iya munyi ke tua tadi ba pun dia Tuhan meda nuan meh nyadi Tuhan. Aaron menyadi nuan nyadi nabi ku dia tadi. Manah anu chara nuan nerangka nya ngambika faham ngagai bala generasi kitai ke diatu, ngagai bala anggota gerija kitai. Ba dia kitai meda munyi ke dia tadi. Meh kadang-kadang orang nya enda teperansang tang kitai sebagai orang ke ngiring, orang ke udah nemu meransang sida iya. Nyadi nya mega nyadika pelajar ngagai kitai bala peninga ba gerija kadang-kadang endur nuan enggau aku ke mungkin baru mungkin lama tang ti kitai meda orang nya asai ke nadai entu semangat endar ka ngereja pengawa. Beri peransang ngagai iya ari jaku kitai ari ulah kitai ari perening kitai ngagai orang nya. Nyadi agi panjai merandau tu tang kitai ngetu ditu bala peninga minggu baru kitai nyambung baru enggau topik ke lebih manah agi. Nyadi, ingat bala peninga, amai pengidup kitai mayuh tauka bepun enggau tauka mar bendar, anang lupa, Tuhan bisi semak enggau kitai. Bisi sepiak kitai, nyukung, meransang, ngiring kitai. Enti Iya ngiring Moses, enti Iya ngiring Jacob, enti Iya ngiring Isaac, enti Iya ngiring Abraham, Iya mega ngiring nuan enggau aku sehari tu. Nyadi, timpuh tu kitai deka besampi, kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua seruga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan. Pelajar iya ke nengkeman ba kami pagi tu Tuhan, sehari tu, jam timpuh tu Tuhan kami nemu bisi utai ke ema dalam pengidup kami. Tang kami ngaku Nuan endang bisi enggau kami, iya ke meri penemu penau enggau setiap iku kami Tuhan. Lebuh maya bala nembiak nuan Tuhan nyau enda ulih nerima tanggungjawap tang kami ke tuai ke tuai ulih meransang. Meransang sida ngambika sida bisi bagi magika leka jaku nuan Tuhan. Ngena peransang nya kami ulih bekerjasama bekaul sama-sama Tuhan mai berita ke manah dalam pengidup. Ngambika nuan Tuhan meri berekat ngagai tiap-tiap iku kami iya ke ninga pelajar tu. Lebuh maya kami ke napi pemar dalam pengidup kami, kami ulih ngelala Tuhan endang bisi dia enggau semua kami. Berekat pelajar kami, berekat mega bala sida iya ke ninga Tuhan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih bala peninga. Betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.